Shalom. Horas. Naha kabar nasiam Bapa Inang? Luar biasa, puji Tuhan, sehat ne. Ya, dear malas uhur. Selamat datang ma hubanta, selamat beribadah bani sadari on, Minggu kebaktian siang. Andohar marhitehon ibadahta sadari on, hita dapotan pasu-pasu. Na hurang sehat dipulihkan jadi sehat, na bergumul dikuatkan supaya dapat menjalani dengan baik. Sonai homa na marhoru ase dapot malas ni uhur tene, dame ma humbanta haganupan, humbani Tuhan Jesus Kristus. Bapa Inang haganupan, malas uhurta sadari on, nini uhur ase dear sahasadaonta bani ibadah sadari on, sise hita lobei na sampingta lobei, bere hita lobei salam, sapa. Katakan, Tuhan memberkati engkau. Tarpasu-pasu ma ham. Ya, malas uhur. Terlebih sadari on, malas uhur hubani na ilantik tene. Dong pelantikan seksi pengurus seksi inang pakon ni seksi bapa sadari on. Jadi Bapa Inang, model ni ibadahta ai ma model B. Holi ididah hita hubani layar urutan ni acara ni. Minggu sadari on ai ma minggu paopat dob Epipanias tene. Jadi topik mingguanta ai ma Jahowa do dolok batu ampa batar-batar banta. Tema tahunan ai ma hasadaon pakon pangidangion na marbuah. Subtemani ai ma lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan, halani domma ipilih janah itotapkon hita ase marbuah. Jadi Bapa Inang, sihol ma ipungkah hita ibadahta, ase bere hanami hubanta haganupan ibagas saat teduh. Amen. Puji hita ma tongon Jahowa, Tuhan pardear gabe parholong atei in, marhitei na mandoding hita humbani Haleluya nomor 201, bait 1 das hubani bait 3, ase riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Martarima kasih bani Naibata, na dob patalupkon nasiam marparbagianan bani siteanon ni halak na mapansing ibagas haliharon. Ia do na paluahkon hita humbani kuasa ni hagolapan, anjaha ipapindah do hita hubagas harajaon ni Anak na hinaholongan ni uhurni in. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pargogoh na so tarimbang, domma ipatalar Ham hadirionMu marhitei Jesus Kristus Tuhannami, mambahen gabe tangkas panandaionnami Bamu. Ham do Jesus sipaluah bannami jolma pardosa on. Halani ai, pargogohi Ham ma hanami, manombah Ham ibagas tonduy pakon hasintongan, ase Kristus sipaluah in, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Marmegah-megah ma hita on mamuji Naibata, marhitei na mandoding hita humbani Haleluya nomor 219, bait 1 das hubani bait 4. Sanggah bani bait 4 holi ase riap jongjong ma hita. Sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, pargogoh na so tarimbang, Ham do bonani haganup pasu-pasu na gokan dear. Ihaporsayai hanami, Naibata na bayak do Ham, anjaha na sirsir manguseihon bagei ni pasu-pasu, pardagingon ampa partonduyon hubani jolma. Domma ijalo hanami pasu-pasuMu in, marhitei horja na hinorjahon ni tangannami. I tongah-tongahnami, buei do halak na hahurangan bani haporluan ni goluh, bani sipanganon, bani pambotoh, na madoyuk anjaha masombuh. Bani hasombuhon pakon hadoyukon in, hotop do lang ipataridahkon hanami goluh hakaristenon. Lang sari hanami hubani halak na marhahurangan. Sipata, rahanan do iparambur-ambur hanami sinadongannami, marimbang mambere hubani halak na marhahurangan. Ra do homa itutup hanami panonggornami dompak halak na marhahurangan in. Nuan, iakui hanami do haganup dosanami in, halani ai roh do hanami hu lobeiMu, mansopotkon pakon hahurangannami, Ham Tuhan, marpangulaki ma uhurMu mangidah haganup hahurangannami in. Idop ma uhurMu, sasap Ham ma dosanami, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan, anjaha Sipaluah hanami. Amin. Tangar anjaha haporsayai hita hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Domma hupasisi salahmu songon hombun, anjaha songon hombun na manorap dosamu. Mulak ma ho hu Bakku, ai Ahu do na manobus ho. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta, halani ai pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amin. Jesus do mamorsan dosanta haganup, domma igalari utangta haganup. Hatengeron hita ma ai, marhitei na mandoding hita humbani Haleluya nomor 236, bait 1, 3 pakon ni bait 4. Sanggah bani bait 4 holi, ase riap jongjong ma hita. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun nagori toruh, mulak manggoluh humbani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon hagoluhon na sadokah ni dokahni. Amin. Mangaminkon haporsayaonta in, gok malas ni uhur ma hita, marhitei na mandoding hita humbani Haleluya, nomor 503, bait 1 pakon ni bait 2. Kuria na hinaholongan, sonari iadongkon hita ma pelantikan hubani pengurus seksi inang pakon seksi bapa Jemaat GKPS Cililitan masa pelayanan 2025 2030. Ase iontang hanami ma nasiam na sihol ilantik, ase roh ma hu lobei on. Mandoding hita Haleluya nomor 141 bait 1, sanggah mandoding on holi hu lobei ma nasiam pengurus na dob terpilih. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, panondang ampa simada hasintongan. Ham do na manotapkon juak-juakmu marhorja bani bagi ni horja pangidangion i kuriamu. Togu-togu, janah bobai Ham ma hasomannami on. Bere Ham ma hauhuron na humbani Tonduy Napansing hubani sidea, laho mangkobaskon horjamu i tongah-tongah ni GKPS. Balosi Ham ma tonggonami on, ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hata bimbingan. Nasiam hasoman sahaporsayaon. Dalam rangka mandalankon pakon meningkatkan tugas pandiloon ampa suruhan gereja, ibentuk GKPS do persekutuan kategorial na igoran seksi-seksi. Iarapkon do boi lobih husus ipingkirhon dalan laho pamajuhon pagori ni kuria GKPS. Ase lambin matoras ibagas goluh, sonai age pargoluhon siganup ari. Romban hubani hata ni Naibata, ase boi lobih torsa pardalanan ni horja in, itotapkon do na gabe pengurus seksi lingkup jemaat. Janah iaturhon do homa masa pelayanan ni pengurus seksi-seksi GKPS. Domu hujai, jongjong do nuan ijon sidea na dob terpilih gabe pengurus seksi inang pakon seksi bapa jemaat GKPS Cililitan masa pelayanan 2025-2030. Laho manjalo tugas, wewenang pakon tanggung jawab domu hubani peraturan ni GKPS pasal ai. Horja ampa tanggung jawab nasiam. Nasiam na dob tarpilih gabe pengurus seksi inang pakon seksi bapa jemaat GKPS Cililitan masa pelayanan 2025-2030. Naibata do na mamilih ampa na manotapkon nasiam gabe juak-juakni laho mangidangi i tongah-tongah ni kuria in. Halani ai, humbani simada kuria in do nasiam parlobei martanggung jawab. Bani pelaksanaan ni horja nasiam, hubani pimpinan majelis jemaat do nasiam martanggung jawab. Tiba rapat warga seksi inang pakon seksi bapa jemaat. Ase sauhur janah sasora ma nasiam mandalankon horja na niondoskon bani nasiam sadari on. Siusahahonon nasiam do dalan panogu-noguon bani pagori ni kuria na iondoskon hubani nasiam. Ase lambin nasiam bani horja na niondoskon hubani nasiam. Halani ai, parlahouhon nasiam ma horja na talup songon halak pambobai na tongtong marparguruan bani Jesus Kristus, Raja ni kuria in. Sai ihasomani idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus ma nasiam mandalankon horja pakon tanggung jawab nasiam bei. Mandoding ma hita. Mandoding hita Haleluya nomor 141, bait na paduahon. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Cililitan menimbang bahwa dengan berakhirnya masa pelayanan pengurus seksi inang Jemaat GKPS Cililitan masa pelayanan periode 2020-2025, dirasa perlu untuk menetapkan pengurus seksi inang Jemaat GKPS Cililitan untuk masa pelayanan periode 2025-2030. Mengingat, satu, tata gereja GKPS. Dua, tata kerja seksi-seksi GKPS. Tiga, petunjuk pelaksanaan periode di GKPS. Memperhatikan hasil pemilihan pengurus seksi inang Jemaat GKPS Cililitan yang dilaksanakan pada rapat anggota seksi inang Jemaat GKPS Cililitan pada hari Minggu, tanggal 12 Januari 2025 di GKPS Cililitan. Memutuskan, menetapkan, pertama, mengangkat pengurus seksi inang Jemaat GKPS Cililitan untuk masa pelayanan periode 2025-2030 sebagai berikut. Ketua, Rospiani Prisda Purba. Wakil Ketua, Erisnawani Purba. Sekretaris, Betty Rohni Samaria Purba. Wakil Sekretaris, Ermi Saragih. Bendahara, Marniwati Saragih. Anggota, satu, Sintua Ratna Dewi Sumbayak. Dua, Juniati Napitupulu. Tiga, Erna Garingging. Empat, Marlin Sibarani. Lima, Helen Elizabeth Munte. Enam, Santiana Sipayung. Kedua, keputusan ini mulai berlaku sejak tanggal ditetapkan. Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 2 Februari 2025. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Cililitan, Sintua Jamuliana Saragih, M.Pd., Ketua, Sintua Dariaman Sarlen Saragih, S.Si., Sekretaris. Janah domma terpilih homa pembimbing untuk seksi inang ai ma Sintua Resti boru Damanik. Sonari basa hanami surat keputusan untuk seksi bapa. Surat keputusan Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Cililitan nomor 005/A3.1/VII/2025 tentang pengangkatan pengurus seksi bapa Jemaat GKPS Cililitan. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Cililitan menimbang bahwa dengan berakhirnya masa pelayanan pengurus seksi bapa Jemaat GKPS Cililitan masa pelayanan periode 2020-2025. Dirasa perlu untuk menetapkan pengurus seksi Bapa Jemaat GKPS Cililitan untuk masa pelayanan periode 2025-2030. Mengingat, satu, tata gereja GKPS, dua, tata kerja seksi-seksi GKPS, tiga, petunjuk pelaksanaan periode di GKPS. Memperhatikan hasil pemilihan pengurus seksi Bapa Jemaat GKPS Cililitan yang dilaksanakan pada rapat anggota seksi Bapa Jemaat GKPS Cililitan pada hari Minggu tanggal 26 Januari 2025 di GKPS Cililitan. Memutuskan, menetapkan, pertama, mengangkat pengurus seksi Bapa Jemaat GKPS Cililitan untuk masa pelayanan periode 2025-2030 sebagai berikut. Ketua, Samas Hakimanda Purba. Wakil Ketua, Ecu Alder Saragih. Sekretaris, Sintua Tora Polpo Purba. Wakil Sekretaris, CC Erwan Walinson Purba. Bendahara, CC Rudi Samson Saragih. Anggota, satu, CC Holmes P. Saragih. Dua, Rajamon Rafael Purba. Tiga, Lihardo Pardingatan Purba. Empat, John Firman Situmorang. Lima, Juliandi Simarmata. Enam, Supianto Saragih. Kedua, keputusan ini mulai berlaku sejak tanggal ditetapkan. Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 2 Februari 2025. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Cililitan, Sintua Jamulianer Saragih M.Pd. Ketua, Sintua Deriaman Sarlen Saragih S.Si. Sekretaris. Janah domma ma ipilih sebagai pembimbing seksi Bapa, Sintua Mulatua Sitindaon. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sadari on Minggu 4 Romawi dob Epipanias, tanggal 2 Februari 2025. Nalantik ma nasiam gabe pengurus seksi inang pakon seksi bapa Jemaat GKPS Cililitan masa pelayanan 2025-2030. Tuhan Naibata ma mangkasomani ampa mampargogohi nasiam mangkorjahon horja in bahen hasangapon ni goranni. Amen. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, ibagas goran ni Jesus Kristus Raja ni kuria in. Tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani idop ni uhurMu na tongtong marmudu-mudu kuriaMu, marhitei horja ni juak-juakMu. Ididah Ham do sidea on, na jongjong nuan ijon, na dob ipabangkit kuriaMu, gabe pengurus seksi inang pakon seksi bapa Jemaat GKPS Cililitan masa pelayanan 2025-2030. Anjaha domma sirsir manjalo horja pakon tanggung jawabni bei. Halani ai, tambahi Ham ma bani sidea sibere-bere ni Tonduy Napansing, ase lambin maruhur, janah lambin margogoh sidea mandalankon horja na dob ondos bani sidea. Sihol ma marhitei horja ni sidea, boi lambin talar idop ni uhur, holong, pakon pasu-pasuMu bani ganup jolma. Patubuh Ham ma bani sidea uhur na sirsir marpambahenan na madear dompak Ham, dompak kuriaMu, pakon dompak hasoman jolma, ase lambin marsangap janah marmulia goranMu i tanoh on. Jalo Ham ma tonggo nami on, ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Dompakkon nasiam ma kuria in. Balik kanan. Iundang hanami pembimbing ni bapa, ase roh, sonai homa pembimbing ni inang roh hu lobei on. Nasiam hasoman sahaporsayaon i kuria on. On ma sidea pengurus seksi inang pakon seksi bapa Jemaat GKPS Cililitan masa pelayanan 2025-2030. Urupi, janah dukung hita ma sidea mandalankon horja pangidangion marhitei tonggo ampa pambahenan. Pitah marhitei idop ni uhur ni Tuhanta pakon dukungan ni kuria on do boi sidea mandalankon horja in ibagas na torsa. Sai marsangap ma Tuhanta marhitei horja pangidangion ni sidea on. Tarima kasih ma. Roh ma hita hujon pimpinan, pandita, padas hita SK hubani sidea. Salom ma banta haganupan, bapa inang sonai homa age na maposo. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Janah sali nari padas hanami selamat hubani hasoman nami nasiam pengurus seksi bapa, sonai homa age pengurus seksi inang, periode 2025-2030, na dob ilantik. Tuhan ma na mampargogohi hita ibagas mangidangi, mengambil tugas na dob ijalo hita hun rumah ni Tuhanta. Penegasan warta jemaat banta bani ari sadari on, Minggu tanggal 2 Februari 2025. Na parlobei ai ma untuk kegiatan dan tanggal rapat. Bani ari sadari on 2 Februari 2025, siluk dobkonsi selesai ibadahta, ibadah siang, iadongkon do sinode jemaat, songon na dob iumumhon bani piga-piga minggu na dob salpu, janah harap do uhurnami haganupan hita kuria ni Tuhanta, boi mandihuti sinode jemaat ai i kuriata on, i gerejata i lantai 2 on. Na paduahon, bani tanggal 9 Februari 2025, iadongkon do i kuriata on rapat majelis, domu ma ai bani periodisasi pimpinan majelis jemaat, ase hita tonggohon, ase boi mardalan ibagas na dear. Na paduahon parpadanan sihol marhajabuan. Sihol iadongkon do kebaktian parpadanan sihol marhajabuan niombah ni kuria in, ai ma Frensen Dagambir, niombah ni Bapa Sintua John Jansen Purba, Inang Sintua Elkiana Saragih, pakon tunangan ni Elita Saragih, ai ma niombah ni Bapa Riahman Saragih, pakon Inang Saurita, hun kuria GKPS Pamulang. Ai ma na sihol siadongkononta bani ari Sabtu tanggal 8 Februari 2025 i gerejata on GKPS Cililitan, ipungkah mulai pukul 8.30. Domu bani pelaksanaan parpadanan sihol marhajabuan on, ase hubani sektor hasoman nami sektor 3, ase boi ma ipersiaphon na marpardomuan bani acara on. Na patoluhon sermon hadomuan. Sermon hadomuan atau sermon gabungan saresort GKPS Cililitan ipamasa bani Rabu tanggal 5 Februari 2025 pukul 10.00 WIB sampai selesai, tempat i GKPS Lubang Buaya, ai ma dengan agenda ambilan untuk ibadah 9 Februari 2025. Domu bani sermon hadomuan on, harap haganupan hita majelis, sonai homa age calon sintua pakon calon syamas, boi hadir bani sermon hadomuan on. Na paopathon seksi kategorial A Bapa. Bani ari Minggu tanggal 26 Januari 2025, domma mardalan ibagas na dear ai ma rapat anggota seksi Bapa untuk padashon laporan pertanggungjawaban kegiatan pakon keuangan seksi Bapa i kuriata on untuk tahun 2024, janah saut do ibaen ai ma pemilihan pengurus seksi Bapa masa pelayanan 2025-2030, songon na dob ilantik nongkan ai. Ibasahon hanami ai ma ketua Syamas Hakimanda Purba, wakil ketua Bapak Ecwi Adler Saragih, sekretaris Sintua Tora Polpo Purba, wakil sekretaris calon syamas Erwan Walinson Purba, bendahara calon syamas Rudi Samson Saragih. Pakon anggota hun sektor 1 ai ma calon syamas Holmes P. Saragih, hun sektor 2 Bapak Rajoman Rafael Purba, sektor 3 Bapak Lihardo Pardingatan Purba, sektor 4 Bapak John Firman Situmorang, sektor 5 Bapak Juliandi Simarmata, pakon sektor 6 ai ma Bapak Supianto Saragih. Humbani seksi kategorial seksi inang, PA seksi inang, iadonghon bani ari Rabu tanggal 5 Februari 2025, imulai pukul 17 das sampai selesai. Tempatni ai ma i ruang sekolah minggu, i lantai 3, gerejanta on. Janah dob konsi ai ilanjutkon bani latihan koor seksi inang. Dob salpu sosialisasi subtema GKPS langsung markoor, ya. Domu hujai, ase haganupan nasiam inang boi ma untuk menghadiri PA seksi inang tene. Humbani seksi na maposo, na parlobei ai ma untuk pembinaan pengurus na maposo GKPS Cililitan, iadongkon do pembinaan bani pengurus na maposo GKPS Cililitan, ai ma na sihol sipamasaon bani ari Sabtu tanggal 15 Februari 2025 pukul 10 WIB, tempatni i Gedung Seruni, Taman Wiladatika Cibubur. Domu hujai, ipangindohon hanami hubani haganupan pengurus na maposo i kuriata on, ase boi mandihuti pembinaan ai. Untuk anggota baru na maposo GKPS Cililitan, ase boi ma mendaftar, janah boi menghubungi sekretaris na maposo. Janah untuk kewajiban atau iuran bulanan na maposo, boi langsung diserahkan kepada bendahara na maposo, Vika Silitonga tene. Kemudian untuk seksi sekolah minggu, sermon guru sekolah minggu saresort GKPS Cililitan iadongkon bani ari Sabtu tanggal 8 Februari 2025, pukul 17 WIB dah sampai selesai, tempat i GKPS Cipayung, dengan materi pelajaran sekolah minggu 23 Februari 2025 pakon 2 Maret 2025. Domu hujai, ase hubani haganup seluruh guru sekolah minggu boi menghadiri sermon ai tene. Sonai ma songon na penegasan warta jemaat banta bani mingguta sadari on, 2 Februari 2025, ase sada ma hita ibagas tonggo. Marulak-ulak do hanami mangkatahon tarima kasih, padashon puji-pujian nami hu Bamu Tuhan Naibata Bapa nami, Tuhan na isombah hanami ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Na mangahap do hanami tongon Tuhan, boi hanami ijon bani panorang on, riap roh hu lobe-lobe-Mu ibagas pujian nami age tonggo nami, ai ma halani panorang na ibere Ham tongon bennami tongon Tuhan. Tarima kasih ma Bamu Bapa bani haganupan pasu-pasu pakon pangiringon-Mu bani pargoluhan nami. Janah tarima kasih do homa isombahkon hanami hu lobe-lobe-Mu tongon Tuhan, bani hasehaton pakon hajorgiton na ibere Ham bani pargoluhan nami. Tuhan Naibata Bapa nami, iboban hanami do Bapa bani tonggo nami, orang tua nami na dob lansia pakon inang Naomi sonai homa age na tading maetek. Tuhan Naibata Bapa nami, Ham ma totap tongon Tuhan na manramotkon haganup orang tua nami on sonai homa age Bapa na tading maetek. Arga do sidea Bapa i lobe-lobe-Mu. Ibagas ai haganupan tongon Bapa, ase Ham marpasu-pasu bani pargoluhan ni sidea. Ase tetap tongon Bapa toguh haporsayaon ni sidea hu Bamu. Sonai homa Bapa iboan hanami do haganupan kuria-Mu, bani haganupan kegiatan nami pakon perekonomian ni hanami haganupan tongon Tuhan. Aha pe usaha nami pakon parhorjaan nami, iboban hanami hu lobe-lobe-Mu tongon Bapa, ase Ham marpasu-pasu bani haganupan aha na ihorjahon hanami. Elek nami tongon Tuhan, ase Ham ma na mamasu-masu in haganupan, marbuah ma in tongon Bapa ibagas na dear. Ase haganupan in Bapa jadi pamujion hasangapon ma in bani goran-Mu. Sonai do tongon Bapa itonggohon hanami do program jemaat, sonai homa age program resort. Domu ma ai holi tongon Tuhan, dob konsi selesai ibadah on sihol do hanami mangadongkon sinode jemaat i kuria-Mu on. Tuhan Naibata Bapa nami, ojur Ham ma tongon paruhuran nami, jemaat-Mu tongon haganupan Bapa, ase boi mambere panorang, boi riap hanami tongon Bapa, ibagas malaksanahon sinode jemaat in. Sonai homa tongon Tuhan bani ari Minggu na roh, sihol do hanami tongon Bapa mangadongkon rapat majelis, domu bani pelaksanaan periodisasi pimpinan majelis jemaat. Ham ma tongon Bapa manlobein haganupan, ase haganupan Bapa mardalan ibagas na dear, domu hubani harosuh ni uhur-Mu. Itonggohon hanami do homa Bapa na maposo nami, bani saganupan parhorjaan ni sidea, bagi sidea na dob marhorja, bagi sidea tongon Bapa na marsikolah pe marpasu-pasu Ham tongon Tuhan. Bere Ham Bapa sidea semangat mangkargahon haganupan pasu-pasu-Mu bani horja ni sidea. Ase boi tongon Bapa ibagas parhorjaan ni sidea, in pe tongon Bapa manjadi hamuliaon bani goran-Mu, ibani na marsikap sidea ibagas na malaksanahon horjani ibagas na dear. Sonai homa Bapa ibagas na marsikolah, sungkuphon Ham Bapa haporluan ni niombah nami, na maposo nami bani parsikolahan ni tongon Tuhan. Bere Ham hapistaron hubani sidea hasehaton, ase boi tongon Bapa ipake sidea panorang ibagas na masa pendidikan sidea, boi tongon igunahon sidea untuk bere hu rumah-Mu tongon Tuhan. Tangkas do ibotoh Ham haganupan Bapa paruhuran ni hanami haganup sidea tongon Tuhan. Tuhan, marpasu-pasu Ham Bapa, ibagas ketulusan ni sidea na mamberehon na dong bani sidea hu rumah-Mu on tongon Tuhan. Tambahkon Ham pasu-pasu hubani sidea tongon Tuhan, ase ibagas malas ni uhur, taronjar tongon Bapa uhur ni sidea, torus martarima kasih hu Bamu. Sonai do homa Bapa age jemaat-Mu, na lape boi marsibere-bere panorang on, marpasu-pasu Ham bani sidea tongon Bapa bani parhorjaan, haganupan tongon Bapa aktivitas ni sidea, ase boi bani ari na laho roh, boi sidea homa Bapa marsibere-bere hu rumah-Mu on. Tuhan Naibata Bapa nami, iboban hanami do tongon Bapa bangsa pakon negara nami hu lobe-lobe-Mu, ase Ham ma tongon Bapa na tetap manramotkon mamasu-masu bangsa pakon negara nami on, sonai homa age pimpinan ni negara nami on humbani na tertinggi das hubani na terendah tongon Tuhan. Bere Ham ma Bapa uhur na marhabiaran hu Bamu bani pemimpin nami tongon Tuhan, ase mamimpin sidea ibagas na dear tongon Bapa, ibagas na biar mangidah Ham, sehingga haganupan tongon Bapa, aha na iupayahon ni sidea, boi terlaksana ibagas na dear untuk kemajuan ni negara nami. Tuhan Naibata Bapa nami, na sihol do hanami tongkin nari tongon Tuhan, manjalo hata-Mu na ipadas ni juak-juak-Mu, Bapa Pendeta Rudiaman Saragih. Tuhan Naibata Bapa nami, pasu-pasu Ham Bapa Pendeta nami on Bapa na sihol ia padaskon hata-Mu, ase das ma tongon holi hata-Mu, janah iboan hanami ma bani pargoluhan nami. Bohal nami ma in tongon Bapa ibagas saminggu on, ibagas manghadapi pargoluhan nami. Tuhan Naibata Bapa nami, bahat do sipangindoon nami tongon Tuhan. Bahat do tongon Bapa, aha na sihol sipadason nami hu Bamu, tapi tangkas do ibotoh Ham haganupan in. Sempurnahon Ham ma Bapa tonggo nami on, ipadas hanami ma on ibagas unduk ni uhur nami, ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Sihol ma hita manjalo hata ni Naibata, ambilan banta sadari on, ase sambut hita ma marhitei mandoding hita humbani Haleluya nomor 328, bait 1 pakon ni bait 2. Unduk hita ma uhurta, martonggo ma hita. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, na mangatasi sagala hauhuron, in ma manramotkon uhur pakon pikiran nasiam, ibagas Jesus Tuhanta in. Amen. Salom ma hubanta haganupan. Kuria ni Tuhan, bani minggunta opat dob Epipanias, ijalon hita hata Naibata na tarsurat humbani Pasalmen bindu 71 ayat 1 das hubani ayat 6. Dear ase ibasahon nami ma ambilan on hubanta haganupan. Tonggo mangindo pangapition bani panorang matua. Bamu do Ham Jahowa au marlingot, ulang lopas Ham au bador lalap. Pabasa Ham ma au halani hapintoronmu, anjaha paluah Ham ma au. Paeleng Ham ma pinggolmu bangku, anjaha urupi Ham ma au. Ham ma gabe dolok batu parlingotan bangku, benteng na toguh bahen haluahonku. Tongon, Ham do dolok batu ampa batar-batar bangku. Ham Naibatangku, sai paluah Ham ma au humbani tangan ni parjahat, humbani tangan ni pargeduk pakon sibahen paksa. Ham do pangarapanku, Tuhan. Ham Jahowa hatengeran ni uhurhu humbani sietek-etekonku nari. Ham do pangunsandeanku humbani partapaan nari. Humbani boltok ni inang nari, Ham do pangurupi bangku. Ham do tongtong sipujionku. Amen. Ai ma das ni hata Naibata niondoskon hubanta haganupan. Salom ma banta haganupan. Horas. Banta haganupan kuria ni Tuhanta, hita haganupan na martumpu bani panorang sadari on, bani acara sukacita, malas ni uhurta, bani panorang sadari on. Anggo nongkan pagi hita ai ma pelantikan humbani pengurus pakon guru-guru sekolah minggu. Bani siang ni ari on pelantikan humbani pengurus inang pakon bapa. Anggo nongkan pagi sebut hanami sidea pasukan putih, ya. Halani marbaju putih nongkan sidea haganupan. Sonai ge bani panorang on idah hanami luar biasa humbani haganupan bapa, sonai ge humbani haganupan inang, na dob mambere diri menjadi alat Tuhan na luar biasa. Sai lambin iberkati Tuhan ma nasiam, humbani pengurus bapa pakon pengurus inang, na idah hanami ijon na tarpilih bani panorang on ai ma na muda-muda, na jenges-jenges, gabe membawa pembaharuan ma on, gerak cepat bani pelayananta i tongah-tongah ni kuria. Ase kehadiran ni inang on tongon gabe pataridahkon ianan na sonang ma. Janah kehadiran ni haganupan bapa na gabe pengurus bapa, gabe pataridahkon pargoluhan ni bapa yang banyak doa padear keluarga. Sai taridah ma bani pargoluhan hunjon hujanan. Amen. Banta haganupan kuria ni Tuhanta, anggo ibasa hita humbani Pasalmen 71 on, ipataridahkon do bahwa bani teks ni ambilanta on ai ma sebagai kesaksian ni sada halak parpasalmen, seorang pemazmur. Atap anggo bani bahasa legan isobut halani on naknai ai mangindo pangapition bani panorang matua, iterjemahkon do on ai ma itulis ni seorang pemazmur yang sudah tua. Sada parpasalmen na dob matua. Tapi anggo idah hita lebih lanjut humbani teks ni ambilanta bani panorang sadari on, bahwa buei tumang na manobut bahwa pasalmen on ai ma pasalmen na ituliskon ni si Daud. Marhiteihon ni na mangidah, buei tumang tulisan-tulisan humbani Pasalmen 71 on, dos pakon tulisan-tulisan ni Daud. Naha Daud manggambarkon kesaksian-kesaksianni, Songon na isuratkon misalni bani teks ambilanta on, bani ayat 5 pakon ayat 6, dos tumang pakon pasalmen ni si Daud bani bindu 22 ayat 10 das hubani ayat 1, na mangkatahon bahwa Naibata do na mangkasomani au, age mamungkah humbani partapaan nari, humbani masa dakdanakku, das hubani na matua au, Naibata do na mangkasomani au. Tapi gabe sungkun-sungkun ibagas uhur, mase lang ituliskon langsung bahwa Pasalmen 71 on sebagai pasalmen ni si Daud? Hanami memahami ternyata hubanta haganupan tidak perlu menuliskan nama. Tapi biarlah humbani kesaksianni ai, hatoguhon ni uhurni ai, humbani pangarapanni ai, humbani haporsayaonni ai, maka orang bisa melihat bahwa apa yang nyatakan itu adalah ungkapan seseorang na porsaya hubani Tuhan Naibata. Marpardoman hujai na sisobuton nami, sanggah panorang ibaen hita pelantikan bani panorang sadari on, khususni hubani seksi sekolah minggu, seksi bapa, seksi inang. Ternyata bani horja pelayanan, bani horja pangidangion, yang diutamakan bukanlah nama kita. Sedo goranta ase marsangap, ase do goranta ase marmulia, tapi biarlah lewat pelayananta, lewat pargoluhanta, lewat kesaksianta, lewat horja-horja na madear baen hita, orang akan melihat. Emang luar biasa do seksi inang periode on bah. Jadi, emang luar biasa do humbani pengurus bapa periode on. Luar biasa sekolah mingguta pengurusni on. Halani aha? Orang melihat dari pelayanannya. Humbani kesaksian ni goluhni, humbani haporsayaonni. Sonai ma age na sisobuton nami na pertama lewat teks ambilanta on. Lang iutamahon ise goranni, ise halakni. Tapi orang akan melihat lewat pardalanan ni goluhni, lewat pelayananni, orang akan melihat benar-benar do pengurus on, pengurus na marhaporsayaon na toguh hubani Tuhan Naibata. Amen. Ai ma pangarapan na toguh na sisobuton nami. Bahkan anggo ipadomu on hubanta haganupan, bani masa-masa periode i tongah-tongah ni kurianta, halani kan bani panorang sadari on hita sinode jemaat. Minggu na roh kita akan masuk hubani sinode dengan agenda tunggal periode pimpinan majelis jemaat. On laho mangkatahon age hubanta haganupan. Ternyata bani horja-horja pangidangion i tongah-tongah ni kuria in, ulang ase manonjol goranku, ase hebat au, ase ibotoh halak ise au. Tapi harus ada sada motivasi na jelas. Ase marsangap Tuhan lewat pambahenanku. Ase lambin taridah horja na madear i tongah-tongah ni kuria, ase lambin mamboan haganupan kuria in lambin mangadiah hasaksian na madear marhiteihon ni pelayananku. Saya yakin anggo sonon ma na gabe motivasi hubanta bani horja pangidangion, maka pangidangionta lang anjai pataridahkon keegoisan, lang anjai pataridahkon parbolah-bolahan, lang anjai pataridahkon ase ise sihebatan, bukan. Tapi ase aha? Ase lambin marsangap marmulia Tuhan marhite mambere kesempatan bangku bani horja pangidangion i kuria in. On ma hal na jenges uhur nami na pertama, na sihol ipataridahkon hubanta bani kesaksian humbani Pasalmen 71 on. Age pe lang isobut goranni, tapi orang tahu itu adalah kesaksian seorang percaya na manunjuk hubani si Daud ai. Kuria ni Tuhan. Ternyata bani teks ni ambilanta bani panorang sadari on ipataridahkon do sonaha Daud mangalami paruntolon na banggal bani masa tuani. Namin anggo na iarapkon hita anggo bani pardalanan ni goluh on, anggo masuk ma bani masa-masa tua bani pardalanan ni goluh on, namin lambin jumpah ma damei, malas ni uhur bani pardalanan ni goluh on. Sonai ma namin na iarapkon hita kan, age pe ternyata bani pardalanan ni goluh on, buei do na idah kesaksian ni orang tua bani panorang sonari mangkatahon ma, domma namin na pasikolah ni on bah, domma berhasil, domma marhorja haganupan, tapi bani masa tua on gabe pangurupi use hanami. Tambah use hape persoalan, tapi malas do uhur nasiam tene. Asal ma pagodang-godangkon haganupan pahompu. Kuria ni Tuhan. Ihatahon bani teks ni ambilanta on ai ma sonaha kesaksian ni Daud bani masa tuani, ia mandapatkon paruntolon, mandapatkon naknai ancaman, mandapatkon buei permasalahan humbani tangan ni parjahat, humbani sibaen paksa bani pardalanan ni goluh on. Memang wajar do ai sebagai ia sada halak sipampu bai, pasti akan ada selalu orang yang menjatuhkan humbani pemimpin-pemimpin na legan bani pardalanan ni goluh. Selalu ada ancaman dari dalam maupun dari luar bani pardalanan ni goluh on. Tapi na paling borat iahapkon si Daud bani pardalanan ni goluhni ai ma, sanggah ia mangidah, merasahon sonaha pemberontakan na ipataridahkon humbani na hinaholongan ni uhurni. Jika pemberontakan dari luar, kita boleh bisa menilai, oh, udahlah, sonai ma kita sedang berbeda. Tapi anggo pemberontakan datang dari dalam, hu tongah-tongah ni keluarga, na seharusni mendukung, menopang, na seharusni manonggohon ia bani pardalanan ni goluh on. Tapi itu akan menjadi sebuah penderitaan na luar biasa bani pardalanan ni goluh on. Sonai ma nialami Daud. Age pe golap ijon, asal ulang golap paruhuranta. Ya. Kan sonai bo? Halo. Asal ma fokus boi marambilan, ulang je golap paruhuran. Ya. Biar, lanjuthon hita banta ganupan. Sonai ma age na ipataridahkon bani teks sembilanta on. Sonaha pengalaman ni si Daud ai. Merasahon penderitaan na luar biasa bani pardalanan ni goluhni, halani aha? Halani pemberontakan humbani niombahni na margoran si Absalom. Memberontak, sehingga ia membuat harajaon, dan itu akan menjadi penderitaan na luar biasa bani goluh ni sada orang tua. Itu akan diibaratkan songon gambaran seperti musuh di dalam selimut. Penderitaan na borat na ialamini. Tapi justru ijon ma hatotapan ipataridahkon lewat teks sembilanta on. Justru ijon ma laho ipataridahkon sonaha Daud laho pataridahkon keyakinanni, goluhni na marhaporsayaon. Ternyata goluh ni halak bukan dinilai saat pardalanan ni goluh berjalan semua dengan baik, tetapi pardalanan ni goluh ni halak, lihatlah, sanggah dia berhadapan bani masa-masa sulit bani pardalanan ni goluh, bagaimana ia mengatasi masa-masa sulit bani pardalanan ni goluhni. Sonai ma age ihatahon ni Daud on. Nah, songon na ro jenges ni usia nasiam huida. Malas uhur. Bali. Justru ijai ma ipataridahkon si Daud. Justru sanggah ia berhadapan bani masalah, bani sitaronon, bani ancaman, bahkan muncul persoalan hu tongah-tongah. Justru anjai ma ia pataridahkon keyakinanni ibagas goluh na martuhan. Halani mintor ihatahon do bani teks sembilanta, nini mangkatahon sonon. Bamu do Ham Jahowa au marlingot, ulang lopas Ham au bador. Bani bahasa Indonesia, Daud mengatakan, "Padamu ya Tuhan aku berlindung." Lang berlindung hubani na legan. Ya. Lang berlindung hubani kekuasaan, lang berlindung hubani, aduh, habayakon, lang. Kita tahu bani panorang ai kan, ia sebagai pemimpin, sebagai raja, sebagai hebat do ia. Tapi dia tidak berlindung ke sana. "Kepadamu Tuhan aku berlindung." Ia yakin bahwa marsomankon Tuhan, ia bisa melewati berbagai persoalan-persoalan na terjadi bani pardalanan goluh, bahkan persoalan na menyakiti bani paruhuranni. Wah, hebat, luar biasa. Ihatahon bani teks sembilanta on. Bahkan bani pemahaman sonai do ihatahon nini, "Ham do Tuhan gunung batuku, Ham do Tuhan dolok batuku, Ham do Tuhan batar-batar bakku." Jangan biarkan persoalan menguasai pargoluhan. Ya, kita boleh mengaku tahon bani pardalanan goluh. Memang banggal do persoalan bani pardalanan goluhku sonari. But aku memiliki Allah yang lebih besar humbani persoalan bani goluhku. Ya. Kita boleh mengaku bani pardalanan goluh on, kita terima bahwa kita memiliki berbagai persoalan-persoalan na berat bani pardalanan goluh on. Tapi kita harus yakin bahwa Allah adalah lebih besar dari persoalan-persoalan na terjadi bani pardalanan goluhku. Halani misa on bani teks sembilanta on nokkan ai. Nini Daud mangkatahon, "Ham do Tuhan dolok batuku, Ham do batar-batarhu." Au taringat au bani sermon nari, aha do ge sermonta ai? Nari Rabu. Sanggah pardalanan ni Bapa Porhangerta hu Jerusalem. Nasiam do manjai. Ise holi na laho Jerusalem, iarahkon si pendeta da. Ia melihat bahwa negara pardalanan i dolok batu. Daerah Jerusalem bahat dolok batu. Bahkan Anggo adong padang pasir, maka anggo dong ijai dolok batu, itu akan selalu diperhatikan mase. Sanggah terjadi na igoran hita ai ma badai pasir. Nah, luar biasa. Maka semua orang akan mencoba berlari dengan secepatnya hubalik dolok batu. Maka mereka akan terlindung humbani badai pasir ai. Sonai ma age pemahaman na ibangun ni si Daud bani teks 9 on. Ham do dolok batuku na tahan, na toguh, yang tidak akan berubah. Sonai ma pemahaman ni age pasal Tuhan. Allah adalah Allah yang berdaulat. Ase porini pe masa bani pardalanan ni goluh ni, buei paruntolon-paruntolon bani pardalanan ni goluh ni, tidak ada kesempatan bani uhur ni laho menyalahkon Tuhan. Langsung na gati dong kositik masalah, Tuhan, kenapa ini terjadi? Tuhan, na lupa do Ham bakku. Tuhan, ai tarpodom do Ham gakni, lang tangar Ham tonggokku. Begitu cepat untuk menyalahkan Tuhan bani pardalanan ni goluh on. Hape halani salahta do. Daud tidak. Nini, Ham do dolok batuku, batar-batarhu na toguh. Berdaulat do Ham bani laho mamberehon keadilan bani pardalanan goluhkun. Bahkan anggo ihatahon hita bani teks 9 on, nini isobut do ijai, pabasa Ham ma au Tuhan, halani hapintoranmu, karena keadilanmu. Sedo halani pambahenanku, sedo halani hebat ni au, bukan. Tapi pabasa Ham ma au Tuhan, lepaskanlah aku Tuhan, sesuai dengan hapintoran ni Tuhan, keadilan ni Tuhan. Dan dia memahami bahwa Tuhan naknai dolok batu ai, ai ma dolok na toguh. Kedaulatannya tidak terpengaruh oleh situasi, tidak terpengaruh oleh keadaan, tapi terpengaruh oleh kasihnya saja. Holong ni tumang hubani jolma in. Bani pemahaman sisonon hubanta haganupan na martumpu bani panorang on. Sihol sobuton nami piga-piga perenungan na boi buat hita bani pemahaman do hubani teks 9 on. Na parlobei laho mangkatahon hubanta. Ternyata bani goluhta songon goluh ni si Daud na marhaporsayaon ai, tidak ada jaminan bani pardalanan ni goluh on bahwa lang anjai dong persoalan. Sonaha pe toguh ni haporsayaon, sonaha pe hebat ni, sonaha pe hita mambere uhur pikiranta bani horja pangidangion, jangan pernah berdoa ase lang adong masalah bani pardalanan goluh. Tidak ada jaminan. Tetapi selalu ada garansi, di sana ada penyertaan Tuhan bani na marondos hubani. Bani pemahaman sisonai ai ma Daud laho mangarahkon bani teks 9 on ase martonggo. Ai do si teks 9 on ai ma tonggo mangindo pangapition bani panorang matua, martonggo. Sanggah panorang muda martonggo. Sanggah masa matua martonggo, apalagi masa lansia kan? Lambin martonggo. Ya. Anggo kadang-kadang hanai masuk bani grup ni lansia, kadang-kadang songon na maila do diri, diri lape mambasa haganupan bani sada kitab, misalnya sadari, au do mambasa kitab Jeremia, au do ma Jesaya, nini haganupan inang na bapa lansia on, luar biasa. Martonggo. Ya. Tetaplah berdoa. Halani ai do gogoh kekuatan mancas age haporsayaonta ibagas na martuhan. Ungkapan nongkan iton nami adong mangkatahon ni sonon, push, pray until something happen. Tetaplah berdoa sampai Tuhan menyatakan dirinya bani pardalanan ni goluhta on. Tetaplah selalu ambil quality time berdoa. Apalagi nuhur nami anggo parhorja ni kuria lang martonggo be. Ama bahaya iton, ya. Anca do gogohta anggo hita pe lang martonggo. Ya. Anggo lupa ma parhorja ni kuria martonggo, kita tidak akan margogoh. Ya. Anggo bai panorang sonari isobut nini bani pemahaman pasal inang, inang adalah tiang doa keluarga. Anggo inang pasti selalu manonggohon paramangonni. Amen. Anggo bapa selalu manonggohon parinangonni. Amen. Son lang jelas do jawab ni bapa on bah. Tapi holi doposi gabe pengurus pasti ma on. Nah, ya. Tetaplah berdoa. Ya. Yakin do au bani orang tua, hita na hadir bani panorang on, tidak akan pernah melewatkan satu hari tanpa berdoa, membawa anakni, pahompuni hubani Tuhan ibagas tonggoni. Amin. Amin. Ai ma nini ai. Bani perenungan nai tetaplah berdoa. Alai teks 9 tahun ganupan ai ma tonggo ni si Daud. Tetaplah berdoa, karena di situlah kita dikuatkan bani pardalanan ni goluhta on. Na paduahon. Anggo masuk hita bani panorang sadari on ai ma Minggu opat dob Epipanias. Epipanias ai ma partalar ni Naibata, atap hata talar ni Naibata, atap bani Indonesia Allah menyatakan dirinya. Ko ai ma goran naknai ai Epipanias. Bani Minggu opat dob Epipanias on, laho mangkatahon bahwa Tuhan selalu punya cara laho patalarhon dirini hubani jolma in. Bahasa nami tokin dan ini bani ayat ni parpudi. Ham do pangunsandeanku humbani partapaan nari. Bani anak muda, bani remaja. Ibotoh nasiam do partapaan? Yang muda, remaja, pemuda. Ibotoh nasiam partapaan? Boto do? Lang na martapa i gua on. Partapaan artinya aha nang? Di dalam kandungan. Ya. Atap boi sebuton nai berarti, humbani, Ham do pangunsandeanku humbani age humbani partapaan nari. Bayangkon nami lobei sonon, ya. Halani on kan domma haganupan, humbani pemuda, bani orang tua, ya. Sanggah bapa pakon inang, cut, lahir anak, itu bukan hanya karena hubungan bapa pakon inang. Tapi karena apa? Di sana ada penyertaan Tuhan. Ai do si Daud age humbani partapaan nari, Ham do Tuhan na marhorja ijai, na mangkasomani au. Ham do Tuhan, age humbani masa poso-posoku, das hubani masa matuaku, Ham do na mangkasomani au. Nini kesaksian ni ai. Janah ijai do Ham patalarhon dirimu bahwa adong do Ham Tuhan na marhorja bani pertumbuhanku. Kuria ni Tuhan. Bukankah inilah mangkatahon ternyata Tuhan kita luar biasa, age humbani masa-masa dakdanak nari, bahkan humbani partapaan nari, di sana Tuhan menyatakan dirinya. Bahkan Tuhan menyatakan diri age bani pertumbuhanta. Das age hubani masuk masa-masa matua, Tuhan do na mangkasomani. Khusus age hubani nasiam lobei, hubani pemuda remaja. Ternyata pertumbuhanmu, hubani nasiam pemuda remaja, pertumbuhanmu juga di sana Tuhan menyertai. Sering ibagas pikiranta berpikir, humbani dakdanak, balita, dob ai remaja, dob ai marbanggal, ai sonin-sonin sonang das ai. Tidak. Di sana ada penyertaan Tuhan. Na gati lang iidah, lang irasahon hita, tapi di sana Tuhan sedang bekerja. Laho menuntun hita, memberkati hita bani pardalanan ni goluh on. Maka setiap orang yang melihat itu akan selalu mengucap syukur atas pertumbuhan di dalam dirinya. Khusus ni teks sembilanta. Ham do mangkasomani au das age hubani masa-masa matuaku. Wah, anggo ijon ra na paling aha, ja do ge bapa i. Bapa i marhata ni. 80 ma pa? Oh. 85. Pa. Au anggo martonggo bai Tuhan, Tuhan, sampai 70 lah au sehat-sehat, malas ma uhurhu. Bapa i 75. Hah? 85. 85. Sehat-sehat dope. Boi ope margereja. Hape na umur 40, 45, lupa margereja. Dia sampai 85, ingat ibagas na margereja. Halani aha? Hanami memahami karena apa? Dia melihat, dia merasakan bahwa itu sebagai bagian penyertaan Tuhan na mamboban ia lambin dohor hubani Tuhan in. Ulang hape bani pardalanan ni goluh, age das hubani masuki masa-masa matua on, bani masa-masa buei paruntolon on, gabe mandaoh humbani Tuhan Naibata. Anggo nini hasomanta kan, anggo masuk ma bani masa-masa matua on, isobut ma on sebagai Laskar-laskar tak berguna. Ni hasomanta. Oh, laskar tak berguna. Memang tongon do, anggo masuk ma bani masa matua, sai buei do na marhurang. Marhurang ma bani panangi, penglihatan, kekuatan, marhurang hubani aha dei mana? Pandai. Anggo pasarian martambah do. Tapi tingki ai pasikolahkon niombah, sonari lang niombah mambere tiap bulan. Lang mangirim tiap bulan niombah. Mudah-mudahan ma dob posion lang lupa mangirim hubani orang tua na dob matua tene. Ya. Ya. Tapi porini pe buei na marhurang. Tapi ibagas haporsayaon, ibagas na martuhan. Satu hal tidak boleh berkurang, tapi harus bertambah. Aha ma i? Haporsayaon hubani Tuhan. Keyakinan, age ibagas masa tua pe, Tuhan tetap dolok batu, batar-batar bani pardalanan ni goluh on. Menguatkan pardalanan ni goluh, age pe buei paruntolon, age buei masalah bani pardalanan goluh, bahkan ibagas panorang masa-masa sulit bani pardalanan ni goluh on, songon na ialami si Daud ai, halani persoalan-persoalan ni goluh, bahkan halani anakni mamberontak, tapi haporsayaonni tetap toguh hubani Tuhan. Nini, Ham do Tuhan parlingotanku. Lang anjai tarbador ahu marhasomankon Tuhan in. Sesulit apapun bani pardalanan ni goluh on, laho mangkatahon bahwa andalkon haporsayaon bani Tuhan. Tuhan mampu patalarhon hadirionni, mampu hita melewati pergumulan ni bani goluh on. Anggo isobut bani Rom 8 ayat 28 nini mangkatahon sonon, Tuhan turut bekerja di dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan bagi orang-orang yang terpanggil seturut dengan rencana Tuhan. Tuhan turut marhorja age melewati paruntolon bani pardalanan goluh on, age masuki ma di masa-masa tua. Lang hubotoh jika pardalanan goluhta semua berjalan dengan baik pada saat ini. Tapi anggo justru bani panorang-panorang on, bani awal Februari on, pardalanan goluhta terasa sulit, terasa begitu berat bani pardalanan goluh on, justru teks ni ambilanta on laho menekankon hubanta bani pardalanan goluh. Lihatlah, sanggah Daud mengalami masa sulit, sanggah berkurang ma haganupan bani pardalanan goluhni, saat orang-orang terdekat menyakiti, mau menjatuhkan dia. Tapi haporsayaonni tetap toguh, Ham do Tuhan, batar-batar mampu menguatkan aku melewati haganupan i. Kesaksian na luar biasa ihatahon age lewat teks ni ambilanta bani panorang on. Parpudi sahali. Nini teks ni ambilanta. Bani panorang ai kesaksian Daud mangkatahon, Ham do batar-batar gunung batu perlindungan bangku. Dia menggambarkan Tuhan itu sebagai dolok batu. Karena apa? Halani buei tumang idah dolok batu bani panorang ijia. I daerah i Jerusalem. Bahat dolok batu. Dan dia menggambarkan bahwa Tuhan adalah dolok batu. Sonari, bani pardalanan ni goluhta, persoalan tetap ada, pergumulan tetap ada. Tapi siapakah Tuhan bani pardalanan ni goluhta, pribadi lepas pribadi? Kita boleh menggambarkan Tuhan sebagai dolok batu, terima kasih. Kita boleh menggambarkan Tuhan sebagai parmahan, terima kasih. Bahkan Tuhan boi gambarkon hita sebagai sahabat bani pardalanan goluh, terima kasih. Tapi biarlah lewat pengalaman goluhta pribadi lepas pribadi na martuhan on. Lewat hita mengalami suka duka pardalanan ni goluh on, bahkan lewat hita melewati masa-masa sulit bani pardalanan goluh on, dan melihat di sana ada tangan Tuhan na luar biasa menuntun hita, kita boleh bersaksi pribadi lepas pribadi. Engkau adalah benteng. Sedo benteng na maningon marhiteihon ni bangunan na kuat. Sedo benteng marhiteihon ni dolok ai be. Tapi juga benteng iman haporsayaon na toguh bani goluhta. Sehingga sonaha pe na maningon lewatonta bani pardalanan goluh tahun 2025 on, ya. Kita masuk bani bulan Februari, masih ada 11 bulan lagi bani tahun 2025 on. Lang ibotoh hita tap sonaha pardalanan goluh on. Tapi tenger do uhurhu. Tenger do haporsayaonku. Bahwa ibagas haporsayaon sonai, age pe lang hubotoh, age pe lang huidah, tapi huhaporsayai, ijai do Tuhan mangkasomani pardalanan ni goluhku. Amen. Martonggo ma hita. Diatei tupa ma sombah nami hu Bamu Tuhan. Lambin torang idah hanami bahwa adong do Ham Tuhan na mangkasomani manramoti hanami bani ganup pardalanan ni goluh nami. Khusus ni Tuhan bani panorang on ipasada nami uhur pakon pikiran nami, mamboban na hinaholongan nami hu bagas tangan idop ni uhur-Mu. Khusus ni sidea orang tua nami Tuhan, na masuki masa-masa lansia ni sidea. Sai Ham ma tongtong malawat sidea, mambere dame malas ni uhur na tarlobih na humbamu bani pardalanan ni goluh ni sidea. Ase age masuk bani masa tua ni sidea, sidea boi mangidah bahwa adong do Ham Tuhan na tongtong manramoti goluh ni sidea. Iboban nami Bapa Sintua Emeritus Doloksen Sitopu, Sintua D.A. Purba, Sintua Marina Saragih, Sintua Mariani Sinaga, holong ma Ham, sai Ham ma Tuhan na mambere dame malas ni uhur na bayu bani pardalanan ni goluh ni sidea bani masa-masa tua sidea. Sonai age haganupan orang tua nami Tuhan, khusus ni sidea Tuhan na mamasuki masa-masa lansia, sai Ham ma na tongtong Tuhan gabe parlingotan bani goluh ni sidea, na mambere dame malas ni uhur na baru bani goluh ni sidea. Holong ma Ham Bapa. Iboban nami Tuhan age hasoman nami na ibagas perawatan atap ibagas pemulihan bani panorang on halani parnaboritonni, sai Ham homa Tuhan manjamah mamulihkon sidea bani Bapa Paber Simarmata, Bapa Milton Aritonang, Bapa Marsen Sinaga, Inang Adelina Sirait, Iwan Aritonang, Bapa Broni Girsang, Inang Sorta Silitonga, Sintua Emeritus Doloksen Sitopu, lawatan Tuhan mamulihkon goluh ni sidea. Holong ma Ham Tuhan, secara khusus haganupan hanami pribadi lepas hari na hadir bani panorang on, na sedang bergumul bani pardalanan ni goluh on, na sedang marsura-sura bani pargalan goluh lambin ro dearni, na merancang kehidupan na lambin ro dearni, baik kehidupan pribadi bahkan kehidupan di tongah-tongah ni keluarga lepas keluarga. Holong ma Ham, lawat Ham, pasu-pasu Ham, ase bani ganupan perjuangan goluh nami na madear, haganupan in marbuahkon na dear bani goluh nami, tarlobih gabe hasangapon hamuliaon bani goran-Mu. On ma hanami Tuhan, kuria-Mu na marsombah i lobei-lobei-Mu. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita lobei hata Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Pasalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani